Нӕ республикӕйы ӕфсӕддон комиссариаттӕ мобилон уӕлӕмхасӕн къордтӕм ӕвзарынц цӕрджыты, семӕ бафысдзысты контракттӕ. Июны Уӕрӕсейы президент Владимир Путин рахаста мобилон резервы бархионты бӕрц 100 000 адӕймаджы онг фӕфылдӕр кӕныны уынаффӕ. Цӕгат Ирыстоны бархионты нымӕцыл бафтдзӕн 2500 адӕймаджы. Ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Резервы руаджы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты рӕстӕг уыдзӕн хъӕугӕ ӕххуыс. Бархионты ахуыртӕ цӕудзысты куыд теори, афтӕ практикӕйы хуызы дӕр. Ифтонггонд уыдзысты хъӕугӕ фӕрӕзтӕй, снысан сын кӕндзысты фиддонтӕ дӕр. Граждане приходят в целом охотно. Связано это с тем, что пребывание в резерве подразумевает определенную оплату. Как ежемесячную оплату, так и оплату непосредственно за участие в тренировочных занятиях, а они проводятся 2 дня в месяц, так и за участие в учебных сборах. Это, как правило, один раз в год 30-дневные учебные сборы. Выплата осуществляется в зависимости от должности, от воинского звания.